Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni di ɣur-i, ass-agi-ni iyyaw ad nexdem ensemble la tomate farcie-agi. Dagi di tazwara, ṭṭfeɣ lebṣel, gezmet-tt akkagi lebṣel. Ur t-tterrapit ara neɣ ad tezdem, parce que après iṭṭerḍiq, yettuɣal d am aman. Rriɣ-as ciṭ n zzit, iqla akken iwata lḥal. Mi yeqla akkenni, iduri-d bien, ad s-rnuɣ ad s-xedmeɣ la viande hachée-agi-ni. Ad teww diɣ akid-s, rriɣ-as ciṭ n lemleḥ akked ciṭ ifelfel aberkan. D ayagi-ni i s-xedmeɣ. Mi d-iḥḍer, tewwa yakk-lli dayen, sexsit-as i lgaz, sexsiɣ-as i lgaz-nni, rriɣ-as lefrumaj-agi-ni, tfermajin kan yellan deg ufrijidir kan i s-rriɣ, mačči alamma spécialement d lefrumaj yelhan. Tura win yesɛan lefrumaj yelhan, ad s-ixdem lefrumaj yelhan. Ccɣel lefrumaj-agi yettuɣal am la colle, ad iṭṭef la viande hachée-nni. Dagini ad d-uɣaleɣ almi d la tomate-agi-ni. La tomate-agi ad tt-gezmeɣ akka, wala ma amek i tt-gezmeɣ, ccɣel kkseɣ-as-id taqerruyt-nni sufella, ad d-ṭṭfeɣ taɣenǧawt. Mi d-ṭṭfeɣ taɣenǧawt, ad s-id-kkseɣ kan ul-nni. Walit-tt amek i tt-id-xedmeɣ, ur ssawaḍet ara d akessar taɣenǧawt-nni-nwen, neɣ mačči ad tt-id-teflum, neɣ. Walit la façon amek i tt-id-ttekkseɣ. Hataya, ad tent-xedmeɣ yakk akkagini, mi d-iḥḍer xedmeɣ-tent akk akkagini, bien sûr. Ad d-ddmeɣ isem-is la viande hachée-nni, ad tent-farsiɣ daxel. Dagi tzemrem, win yesɛan, par exemple, xali iɛeggalen neɣ yesɛa kan ciṭ n la viande hachée, tzemrem ad s-ternum rruz, ad tserkmem rruz, ad s-tmélanjim, akken nxeddem i ddolma. Dagini imir-nni ad s-xedmeɣ lefrumaj, xedmeɣ lefrumaj râpé, ad xedmeɣ-as sufella, ad ddmeɣ-d tijellabin-nni n sufella, tiqerrayin-nni n ṭumaṭic kkseɣ akkenni, xedmeɣ-as-tent sufella bac akken ur ɣellint ara, xedmeɣ-as le cure-dent. Dagini, c'est juste kan ɣef la recette-agini, balak ur tawim ur ken-yettkellixen, ad s-tezwarem la sauce, ad wen-yini zwart-as la sauce tomate, neɣ lukan ad s-tezwarem lḥaǧ i la tomate-agini, ad wen-tefsi. D'ailleurs, dagini, lfur-nwen ilaq ad yili, qbel ad ten-terrem, ilaq ad yili iḥma mliḥ, mliḥ. Après, ad ten-tessekcmem ṭumaṭic-agini ɣer daxel n lfur. Neɣ mulac, mu yeḥma ara lfur-nwen, ad fsint daxel. Akka, walit-tt amek i d-wwant dagini, yeɛni nnefṣ n ssaɛa yelhan, à 180 ceɛleɣ i lfur-inu, wwant-d. Walit-tt amek i d-ffɣent, ma nniɣ-awen ffɣent-d d ttewḥid.